komunitas Islam yang kita selalu diarahkan ataupun diseru oleh baginda Rasulullah SAW untuk baca surah Al-Kahfi setiap hari Jumaat. Apakah ibrah utama surah Al-Kahfi? So guru saya kata, kalau nak jaga iman, pindah ke dalam gua. Duduk di gua sebagaimana pemuda Al-Kahfi. Mereka ingin melindungi iman mereka, maka mereka pergi ke gua. Tapi hari ini enggak bisa tinggal di gua ya. Nanti pemerintah tangkap. Dan kalau di Malaysia gua sudah dimiliki oleh kerajaan, jadi enggak bisa pindah di gua. Jadi apa yang seharusnya kita lakukan adalah membina gua moden kita. Membina gua moden yang melindungi iman keluarga kita, iman anak-anak kita. Yang melindungi muamalat kita supaya muamalat kita sesuai 100% fully syariah compliant. Dan pastinya untuk membina itu mengambil masa, tapi tidak perlu lama. Saya punya kesempatan, alhamdulillah, hampir 8 tahun yang lalu ziarah makam Khalifah Umar Abdul Aziz yang berada di Syria. Apabila saya hampir ke makam beliau, saya terlihat ada ukiran di dinding makam beliau yang mengatakan bahawa beliau hanya menjadi khalifah selama kurang lebih 22 bulan sahaja. Dan kita sudah jelas tentang pencapaian ekonomi beliau di zaman beliau yang pendek itu. Tidak ada umat yang memerlukan bantuan zakat ataupun ingin menerima bantuan zakat. Maknanya tahap ekonomi sudah berada tahap tertinggi ya. Jadi pada waktu itu saya terfikir, kenapa Allah jadikan Umar Abdul Aziz khalifah pendek saja? Kenapa tidak dilamakan lagi? Jadi ibrahnya pada saya, yang mungkin saya ingin berkongsi adalah, apabila kita kembali mengamalkan agama sempurna, maka nusrah Allah akan turun dan kita akan terus capai sukses dalam waktu yang sangat pendek, kerana bantuan Allah sudah bersama dengan kita secara sempurna. Jadi kepada para jemaah sekalian, yang kita ingin dambakan adalah bantuan Allah, bukan kekuatan diri. Sebab kekuatan diri kita mungkin enggak bisa. Tapi kalau dengan kekuatan Allah, tidak ada yang mustahil. Apa beza Amerika dengan Indonesia? Apakah harus orang Amerika kaya lebih daripada orang Indonesia? Orang Amerika ada lebih kurang 300 juta. Orang Indonesia hampir 300 juta. Hari ini yang mengkayakan Amerika, yang hari ini adalah negara paling miskin di dunia hakikat ekonominya. Kerana mereka meminjam wang seluruh dunia. Puluhan trilion, ratusan trilion hutang yang menggunakan wang seluruh manusia di muka bumi ini. Kita usaha di Indonesia 200 juta pekerja beli US dollar setiap hari. Maka mereka dapat US dollar, mereka gunakan untuk visi dan misi mereka merosakkan umat Islam. Kalau visi mereka hari ini sudah tercapai, tapi kalau hari ini kita mula tindakan untuk bina kekuatan ekonomi kita, bermula di MTA. Bermula di komunitas ini yang sudah menyatu di bawah satu guru, yang sudah ada jemaah. Jadi apa formulanya? Formulanya apabila Nabi, kita tengok balik blueprint Nabi. Blueprint Nabi apabila sudah tinggal bersama, sudah ditarbiyah bersama, sudah solat bersama, sudah mengaji bersama, sudah majlis taklim bersama, maka Nabi perintahkan dibina, agar dibina pasar Islam. Hari ini sentimen boykot. Alhamdulillah di Malaysia sudah banyak restoran yang mula ditutup. Sudah banyak kontrak-kontrak farming ayam yang terpaksa ditutup kerana jatuhnya permintaan jenama ayam itulah. Saya tak nak sebut namanya. Di Malaysia sudah mulai ditutup dan mulai dijual kilang-kilang ayamnya, mulai dalam proses.
Oh, pabrik proses ayam, ya. Jadi apakah yang ingin kita lakukan di sini? Saya mencadangkan beberapa siri pertemuan dengan beberapa pimpinan, kiai, ulama dan para usahawan, dan hari ini masya-Allah di majlis yang cukup hebat ini saya mencadangkan agar dibina satu koperasi yang menyatukan santri Indonesia. Mengusulkan pembinaan koperasi santri Indonesia. Kerana semuanya santri kan? Semua ibu ayah semua santri kan? Ya kan? Jadi kami ni santri sampai liang lahat. Dan itu kan diajarnya begitu ya. Santri sampai ke liang lahat. Jadi kalau koperasi santri, maka semua umat Islam Indonesia bisa menjadi ahli. Dan digunakan untuk menyatukan biaya yang sedikit. Mungkin 10,000, mungkin 100,000. Ya. Satukan dana yang kecil, satukan perbelanjaan groser bulanan di pasar milik kita untuk kita, demi bantu sesama kita. Close loop system. Hentikan wang kita diserahkan setiap bulan secara penuh kepada mereka lagi. Mereka kaya kerana wang kita. Apabila Nabi memerintahkan sahabat untuk mengumpul dana untuk membina pasar Islam yang pertama. Pasar Islam yang pertama itu dirosakkan oleh orang Yahudi pada waktu itu. Dan Nabi perintahkan dibina pasar yang kedua, lebih baik, lebih hebat daripada pasar yang pertama. Boykot pertama umat Islam bermula di pasar yang telah diusahakan oleh baginda Rasulullah SAW. Maka kurang lebih 6 bulan pasar Yahudi tutup terus. Hari ini kita buka pasar kita yang tutup. Fabrik. Banyak perusahaan kita terpaksa tutup kerana COVID-19 yang disusun mereka. Jadi sekiranya kita berjaya mewujudkan pasar yang kita belanja secara bulanan groser keluarga kita di pasar yang dimiliki secara bersama, usahawan dengan usaha koperasi dan usaha santri-santri menyatu perbelanjaan ini, maka kita akan mulakan kembali mengamalkan blueprint baginda Rasulullah SAW. Maka dengan kekuatan itu, insya-Allah yang disasarkan adalah gaji minima ataupun pendapatan minima untuk Indonesia yang harus menjadi titik minima kepada para usahawan berniat berusaha habis-habisan untuk membayar pendapatan minima Indonesia rupiah 10 juta sebulan. Ini harus dicapai. Singapura sudah capai. Malaysia belum ada perancangan lagi. Tapi kalau di Indonesia, mungkin di Solo dimulakan dengan majlis MTA, komunitas MTA, saya yakin pasti akan direplikasi seluruh Indonesia, insya-Allah. Bina santri mat di seluruh Indonesia. Jadi santri mat ni bukan dimiliki oleh satu-satu organisasi. Saya sudah pergi ke Sidogiri. Mereka mempunyai cabang 250 basmalah, luar biasa. Tapi mungkin ianya sesuai untuk alumni Sidogiri saja. Jadi kalau ide santri mat ini harus bisa dimiliki oleh mana-mana pesantren. Dan walaupun ada perbezaan sedikit, tapi dari segi ekonomi dapat kita satukan kekuatan ini, insya-Allah. Didik anak-anak jangan sekadar menjadi pemimpin Indonesia. Saya selalu kalau ke Indonesia selalu begitu. Hari ini kita harus didik anak-anak kita untuk jadi pemimpin dunia. Pemimpin umat Islam dunia. Berikan pendidikan untuk mereka, disediakan untuk take over kepimpinan dunia.
Kerana kalau kita tidak take over kepimpinan dunia, maka kita akan berada dalam kepimpinan mereka, padang mereka, lapangan mereka, undang-undang mereka, hasil mereka, untuk mereka. Tidak ada apa yang ditinggalkan untuk kita. Mungkin sebelum buka soal jawab, mohon pantun sedikit.